Y e preparacion ta den fase final pa continua un biaha mas cu e bataya anual di trucknan di cuminda, Ronnie. Y e trucknan ta cla pa cuminsa e weekend aki pa cuminsa cu e bataya di cushina pa nos pueblo di Aruba. Diabierna 25 y diasabra 26 di october, cuminsando for di 5 or di atardi, lo tin e Battle of the Food Trucks na e parking lot di Tropicana Hotel and Casino. E ta un continuacion di loke cu nos a cuminsa cu un idea di aña pasa di pone e trucknan di cuminda hunto. Loke yama e bunita di esaki ta unda bo ta haya e trucknan mas popular na Aruba, mas gusta na Aruba, den un solo luga. Cu en bes di bo ta core di un banda pa otro, bo tin 10 truck di cuminda tur hunto, un solo caminda, unda e hende tin e opcion pa scoge e cuminda of e truck di cu nan kier come na dje. Y mas ainda, loke ta pasando ta, tur e cosnan pa un bon causa. Paso tur e proceedings, tur e ganashi cu nos haci ariba e 2 dianan aki nan, ta bay pa Wilhelmina Kanker Fonds. Kico ta e bunita di tur e cosnan ta, anto unda bo ta haya e local cu ta bin di tur rond di Aruba, mas bo tin e turistanan na Aruba cu tin di diferente hotel cu ta ariba, ta bin na e evento, tur ta integra hunto, conversando cu otro, unda mi por haya truck, cua ta e cuminda miho, kico ta e diferencia entre cuminda, anto unda bo ta haya e local nan ta splica e turistanan ariba e cumindanan. Henter comunidad di Aruba ta keda cordialmente invita, pues, nos tambe tin cu pasa, Ronnie. Sigur cu si, mi mendi, aló, falta. No mantene di 5 or diabierna. Asina mes. Net prome cu tur noticiero aki. Noticiero aki no. Well, tur e ganashi ta bay pa Fundacion di Cancer di Aruba, pues pa un bon causa. Entrada lo ta completamente gratis.